Jesus. The mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus. Yes, Lord. Sige nga na. The name of Jesus Christ. The mighty name of Jesus Christ. Jesus Christ, mighty name. Jesus Christ, mighty name. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Ayaw ka ulang mamangila ka. Kaya nga naman, o nag-ikap sa Diyos sa Diyos. Lalaki sa lalaki, yaksa ninyo ang unison, welcome to our family. July, anak ka sa Ginoo, hindi ka gitawag ka sa Diyos. Padayon sa inyo pagpakalagan sa Ginoo. Padayon sa pangalan ng Jesus. Hallelujah. Name of Jesus. Hallelujah. People sing holy to the King of Kings. Holy, you are always there. Holy, holy forever. Your name is the highest. Your name is the greatest. Your name stands above the Lord. All thrones and the to the King of Kings. Hallelujah, Jesus. Hallelujah. Yes, Jesus. Mamaya itong saan ni Jesus, no? Maghuli, anointing ka. Renewal sa itong pagkatinawag sa Ginoo. So, gugmag kaayo sa Ginoo, magubad ka na ito. Salmo 23. Hallelujah. Thank you, Jesus. Lord, salamat kayo, Father God, sa iyong kahong. Salamat, Jesus, sa iyong kusog. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Jesus. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Ito niyo first, sa Ginoo. Kaning sulat aning botilya, Isaiah 61 verse 1 to 3. Biugan ka sa Diyos nga mukapig og mga tao. Mo ni ang diog sa Diyos, mo ni kamot sa balaang espiritu sa Diyos. Amen. Sa imong kinabuhi. Gamiton ka sa Diyos in these last days for His glory, for the glory of our Papa sa langit. Ngunit sa Jesus, naisangyaw ninyo na si Jesus, ang anak sa Diyos, alang sa kahimayaan sa atong Ama. So, atong yan po, Father, in the name of Jesus, let the fire of your Holy Spirit come, na mo touch aning olive oil. I decree and declare, this olive oil ay not ordinary, but extraordinary in Christ Jesus. And by the power of the Holy Spirit, salamat kay Father God, this oil, ang imong kamot, Ginoo, imuha kining kamot, Father God, in the name of Jesus, the Lord mo puno sa imong mga katawan, tagaan silang kaisip, na musangyaw sa maing balita, nga naay gugma, naay kaluoy, ngadto sa ilang isig kataw, by the power and by the fruits of the Holy Spirit, will manifest, O God, sa imong mga katawan, sa imong mga katawan na imong gibalaan, ginaagis sa dugo sa nating kandero. Hallelujah! Holy Spirit, salamat, Holy Spirit, God, in the mighty name of Jesus Christ. Lord, wala kitandog sa yawa, buwat sa yawa, mga kapangilabot sa ilang kinabuhi.
Jesus Christ. Hallelujah. Oh, Ramamaya Shekarabayo Shiliane. Hallelujah, Jesus. Sing the song of ages to the Lamb. Your name is the highest. Your name is the greatest. Your name stands above them all thrones and dominions, all powers and positions. Your name stands above them all, and the angels cry, holy,
Jesus Christ. Ikaw ang magkaway over your life. The mighty name of Jesus Christ. Mighty name of Jesus Christ. Mighty name of Jesus Sing Christ. the song of ages to the Lamb. Mighty name of Jesus Christ. Hallelujah. Your name is the highest. Your name is the greatest. Your name stands above them all. All powers and dominions, all powers and positions. Your name stands above them all, and the angels cry, holy, all creation cries, holy, you are lifted high, In the mighty name of Jesus Christ. May the power of the Holy Spirit. Anong akong ito sa yawa sa mga ginawa. Akong ginabato by the fire. In the mighty name of Jesus Christ. Wala ikaw magyawa over your life. Wala ikaw magyawa over your life. In the mighty name of Jesus Christ. the song In the mighty name of Jesus Christ. Wala ikaw magkaway sa mga ginawa. Anong akong ito sa yawa sa mga ginawa. Akong ginabato by the fire. In the mighty name of Jesus and by the blood of Jesus. the song forever. Mighty name of Jesus Christ. What belongs to Jesus Christ? We'll sing the song forever and amen. And the angels cry, holy, all creation cries, Lagi silang dapat Diyos. to the King of Kings. Let's say zero. Iniupan ko ikaw. In the mighty name of Jesus Christ. By the power of the Holy Spirit. Manang ako dito sa yawa sa iyo. Ako ninabato ko ikaw. By the fire. In the mighty name of Jesus. Every argument from the devil. Ako ninabato. By the fire. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Ang iniupan sa pangalan ng Kristo. Ang pamahalang manluluwas. In the mighty name of Jesus Christ. And dominion, In the mighty name of Jesus Christ. powers In the mighty and name of Jesus Christ. positions. Hallelujah. Oh, Jesus. Stands above them all. And position. Your Kasi magbabago ito siya. Hallelujah. In the mighty name of Jesus Christ. all creation. Ihanap ko ikaw sa pangalan ng Kristo. Iniugat ko ikaw sa the name of Jesus Christ. Iniugat ko ikaw in the name of Jesus Christ. And by the power of the Holy Spirit. In the mighty name of Jesus Christ. Panangan ko dito sa kahawa sa mga ginawa. Ako ginabato. By the fire. In the mighty name of Jesus Christ. Panangan ko dito sa kahawa sa mga ginawa. Ako ginabato. Fire. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Jesus Christ. Nagnak at remember sa kawan. Akong ipadlong by the fire in Jesus Christ right today. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus Christ. Thank you, Lord Jesus Christ. Next kinsa, ang next na magpahala sa Ginoo magpagamit na in these last days. Nawalay kahadlok. Generations Kanunay mo abang. falling down in worship. Oh, Jesus. Sing the song of ages to the Lamb. Ikaw shalom pero ako nabihalan For o gilihugan. and all In the mighty name of Jesus Christ. will sing And by the power of the Holy Spirit. to the Anang Lamb. arkopento sa kaaway sa imong kinabuhi. Your I rebuke it now by the fire of the Holy Spirit. Anang argument sa bibig sa imong kinabuhi. Ako ginabato now by the fire in the mighty name of Jesus Christ. By the power in the mighty name of Jesus Christ. Jesus mighty name.
Bibuhan tiro. Ako kang iniuga. In the mighty name of Jesus Christ. And may the power of the Holy Spirit. In the mighty name of Jesus. Tanang argumento sa kaaway sa imong kinabuhi. Tanang argumento ni Satan sa imong kinabuhi. Ako ginabando. By the power of the Holy Spirit. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Iniugan ko ikaw sa pangalan ng Jesu. Iniugan ko ikaw in the name of Jesus Christ. And by the power of the Holy Spirit. In the name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Iniugan ko ikaw in the name of Jesus Christ. And by the power of the Holy Spirit. Restore. Anaksin. Umanik sa pangalan ng Jesus. In the mighty name of Jesus Christ. Jesus Christ, mighty name. You are in matchless. Nakaibihan. And matchless. In Christ Jesus with power and anointing. Your Christ Jesus. name stands above them all, Hallelujah. and the angels cry, Hallelujah. holy, Hindi na naka-ordinary. forgiven Extraordinary na ka. and redeemed. Mama, ano ka? The song Christ Jesus. to the Lamb. Yung mata Joshua. Receive. You The are mighty name of Jesus Christ. Hindi ka nila ako ang iniugan. In the mighty name of Jesus Christ. Iniugan ko ikaw, Joshua. Hindi ang Joshua. Pero will sing the ako ang iniugan. In the mighty name of Jesus Christ. And by the power of the Holy Spirit. Kanyang argumento sa yawa sa iyong ginawa. Ako ginabando. By the fire. In the name of Jesus. Fire. In the name of Jesus. Lord Jesus, nakainom ko lang. Nakatungog siya sa iyong is the highest. Nakatungog siya sa iyong instruction. Nakatungog siya sa iyong instruction. By the fire of Jesus. Pagkalan. Pinagyan niya kanibugan si Joshua. By the name of Jesus. By the name of Jesus. By the power of the Holy Spirit. Mighty name of Jesus. Mighty name of Jesus. Alam niya mga lakaw. Alam niya mga lakaw. Pinalangan na. Panalakinan sa Diyos. In the mighty name of Jesus. Mighty name of Jesus. By the power of the name of Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. In Jesus Christ, my name. Jesus Christ, my name. Now, in Jesus' name. By the power of the Holy Spirit. In the mighty name of Jesus. Anang argumento sa kaaway sa imong kinabuhi. Ako ginabando. By the fire. In the mighty name of Jesus Christ. Mighty name of Jesus. Walay pagkakas. Sa kanya. By the fire. In Jesus' name. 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 Salamat Jesus. Pilihanan mo nila ang kanila. In Jesus' name. To the King of Kings, holy. God, in the name of Jesus. Salamat guys. Lang ka, diba? Ako sa kasama ng kanya, lang ka, diba? Nakatulog siya sa pagod. Nakatulog siya sa instruction. Ako sa giniugan. Bisan pa, ako. Ako sa giniugan. May the power in the mighty name of Jesus Christ. May the power of the Holy Spirit. In the mighty name of Jesus. Anang nga mga argumento sa kaaway, aning nga bata. Akong ginabadlong. By the power in the mighty name of Jesus Christ. Redeemed by the blood of Christ. Lord Jesus, salamat ka. Ako sa gitugyan. Halag ka kanibugan. In Jesus Christ, mighty name. Amen. And amen. Thousand generations. Mga tatak, kilabay na ko. Wala pa man doon ang movie. Tobing. Bing.
tanan. Ang tanan. Tambo ko tayo. Ikaw kaya, naka. Tanan mo kaya. Iapil lang dua kakaluha diha. Iapil lang dua kakaluha. Tagsa-tagsa gid sila kabaso kung tagsa ka. Lisbeth. Thank you for your name. Thank you for your word. Let's sing it now. Lungan ta ha, magpasalamat ni Jesus ha. Okay. Okay, pasalamat ka ni Jesus, gikan sa heart. So, si Jesus, naa si Jesus karon gilipay kay siya sa atong gibuhat. Nalipay kay siya sa imong kinabuhi na nakanga karon. So, si Jesus, gikan sa imong heart. Kaya ako pumusulti po ko ni Jesus, gikan ko sa akong heart. Amen. Kay Jesus, sa kaluwasan ngayon. Kay Jesus, As we offer them today, we lift them up to you, O Lord. Bless them with your Spirit. Through this sacrifice, as we cleanse our heart and mind, let your Spirit come from heavens above and guide us through our lives. We believe this bread, your body. We drink this wine, your blood. We proclaim our salvation as we receive this bread and wine. Take this bread and wine as we offer them today. Lift them up to you, Pwede na rin ibo. O Lord. Hallelujah, Jesus.